Ok, segðu það hefðu fólkið. Ok, flott, þannig að við erum... What the fuck? What the fuck? Fyrir aftæði? Hvað í fokkar mér þetta? What the fuck? Mér langar ekki, no, I'm not checking okay, behind me. Ok, Siggi, please, taktum minn, taktum, ok, hann hvarf. Tell us your name. What the fuck? Oh my god, hann fyrir aftæði. Oh my god! Akkur, þú sér þér aldrei. Hann beint fyrir aftæði, hann er beint fyrir aftæði. Hann er beint aftæði. Bro, I'm dead. Dóstu? Það night vision í myndafli, svo ég get bara að Já, þannig hljóð, já, fuck this. Svona hanni, skilu. Ok, stráka, ég einn í húsinu, þannig ef þið sjáðu hvað activity, please láttu mig vita. Tveir, gerum það. Ég heyrði ekki að láta vita ef það kemur activity, fucka þess ekki. Hvað er hann að gera? Út, ok. Ok. Þetta er fucking ógeðsveginn. Þetta er ógeðsveginn. Þetta er alltaf læg hérna svo. Ég ekki bara til að kanta ekki. Eða við ekki með það. Við erum ekki með það. Ég hefði ekki það líka. Ef við ekki bara legg í hana. Er ekki allir tilbúnir í þetta? Jó, ha, held ég nú. Ég byrja þetta bara. Okay. Við erum að hlafa leikni minn. Já. Alveg eins og kona mér hlaður smokki á leimin minn. Er eitt á töskunum að taka vind að skítu við vatni? Nei, þeir eru búin að ná eitt og já, það er dirty water inn og seng. In a sink. En já, þeir eru búin að ná... Dirty water in a sink. Dirty water in a sink. Kefsir a photo of dirty water in a sink. Ok, ég er ekki að fara að taka mynd. Dirty water in a sink. Get yourself out there, boy. Ó, ég sé hann. Horfðu gluggann? Jesus Christ, hvað er að þér maður? Shit, Siggi. Ertu veikur eða? Veist, þú gerir ekki grein fyrir hversu fucking hátt þetta er. Fucking hell maður. Ég mun að setja þetta í vídeo, menn ég þurf að fucking lækka vídeoið með svona 10 dB. Bara svo audio sé eðlilegt í vídeoinu, sko. Ef þú horfðu alla þessa leið þá vil ég bara segja takk fyrir því þetta er vídeo sem ég sett mjög mikinn metnaði og mjög mikinn tíma í að ég subbaði allt vídeoði sem ég hef aldrei gert að ég prófaði að subba í síðasta Rocket League vídeoinu mínu bara þarf að testa það en þetta er fyrst sem ég gerði allt vídeoði og mér finnst þetta eiginlega að vera skemmtilega þetta er meiri tíma og meiri vinna í þetta en þetta er fyndnara fyrst mér að horfa þetta svona hannig ef þú horfðu alla þessa leið
og ef þið bara vilja sjá meira, endilega bara subscribe og hannig og bara takk fyrir að horfa. Bye bye.